Oke, kita mulakan Suratul Ankabut mulai daripada ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masalu contoh. Alladzina orang-orang yang ittakhazu telah mengambil mereka min daripada dunillah selain Allah aulia'a sebagai pelindung-pelindung. Kamasali seperti contoh Al-Ankabut labah-labah ittakhazat telah menjadikan ia baitan akan rumah wa inna dan bahawasanya auhana selemah-lemah al-buyut rumah la baitu sungguh rumah al-ankabut laba-laba. Lau jikalau kanu adalah mereka ya'lamun mereka mengetahui ayat 42 innallaha sesungguhnya Allah ya'lamu ia mengetahui ma akan apa yang yad'una mereka seru min daripada dunihi selainnya min syai'in daripada sesuatu wahwa dan dia Al-Aziz yang maha gagah Al-Hakim lagi maha bijaksana. Ayat 43 watilka dan itu al-amthalu beberapa perumpamaan nadribuha
Kami contohkan akannya. Linnas, kepada manusia. Wama dan tiada. Ya'qiluha, ia mengerti akannya. Illa, melainkan. Al-alimun, orang-orang yang berilmu. Ayat 44. Khalaqallah, telah menciptakan oleh Allah. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Bil haq, dengan benar. Inna, bahawasanya, fi zalika, pada itu, la ayah, sungguh satu tanda. Lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Ayat 45. Utlu, baca. Utlu, bacalah oleh engkau. Utlu ni makna dia sama dengan ikra. Ya, ikra pun sama makna. Ini utlu, bacalah oleh engkau. Ma, akan apa yang. Uhiya, telah diwahyukan ia. Telah diwahyukan ia ilaika, kepada engkau. Minal kitab, daripada kitab. Wa akim, dan dirikanlah oleh engkau. As-salata, akan solat. Inna, sesungguhnya. As-salata, solat. Tanha, ia mencegah. Ia mencegah. Anin, dari. Al-fahsya, kekejian. Wal mungkar, dan kemungkaran. Wala zikrullah, dan sungguh kemurkaan Allah.
akbar, lebih besar. Wallah dan Allah ya'lamu, ia mengetahui. Ma akan apa yang. Tasnaun, kamu kerjakan. Saya ulang, dan Allah yang mengetahui akan apa yang kamu kerjakan. Baik, kita semak semula daripada ayat 41. Semak balik. Masalul ladzina attakhazu min dunillah. Contoh orang-orang yang telah mengambil mereka daripada selain Allah, aulia, sebagai pelindung-pelindung. Kama salil angkabut, seperti contoh laba-laba. Jadi kita punya surah ni suratul Ankabut. Jadi dah masuklah yang disebut Ankabut ni, iaitu laba-laba. Ittakhazat baitan, telah menjadikan ia akan rumah. Maksudnya, Tuhan kita ialah Allah. Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Itulah Tuhan yang kita sembah. Tuhan yang kita syukuri. Ya, Tuhan untuk kita berlindung daripada segala mara bahaya. Dan Tuhan yang kita minta sesuatu. Itulah Allah. Tetapi, ya, manusia-manusia ini, dia tahu langit bumi ini Tuhan jadikan. Tapi mereka masih mencari lagi, ya, sembahan yang lain daripada Allah. Ya, mereka sembah kayu, mereka sembah batu, dan mereka sembah yang lain-lain. Dan kononnya, ia boleh melindungi mereka. Ia boleh menolong mereka, melepaskan mereka daripada mara bahaya. Dan kononnya, ia boleh membawa keuntungan. Ya, jadi, mereka ciptalah Tuhan-Tuhan yang disebut dalam Quran sebagai berhala-berhala, iaitu awsan, iaitu berhala-berhala. Jadi ingat, Allah beritahu, orang yang menjadikan selain Allah Ta'ala ini sebagai tempat dia berlindung, dia tertolong, ya, ingat, Allah katakan tak ubah seperti laba-laba buat sarang. Ya. Wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut. Dan bahawasanya selemah-lemah rumah sungguh rumah laba-laba. Lau kanu ya'lamun, jikalau adalah mereka mengetahui. Tuhan yang Maha Pencipta, dia tahu, ya, rumah yang paling lemah dalam dunia ni kalau nak tahu. Ya, masing-masing binatang ada buat sarang. Ya. Tapi nak tahu sarang yang paling lemah sekali atau dikatakan sebagai baitan, rumah. Yang paling lemah sekali ialah rumah laba-laba. Ya. Apa tidaknya? Ya, sarang laba-laba ni, kalau tertimpa ranting besar sikit je, bukan besar pun, sikit je ranting tu, dah habis. Kalau ada binatang besar sikit menyambar, dah habis. Ya? Nah, apalagi kalau orang lalu, ya, habis rusak. Ya. Begitulah lemahnya sarang laba-laba kalau nak tahu. Jadi, kenapa dimisalkan kepada sarang laba-laba? Itulah menunjukkan akidah kepercayaan orang-orang yang menjadikan selain Allah Ta'ala sebagai pelindung, sebagai ikutan, tak ubah, ya,
akidahnya atau kepercayaannya seperti sarang laba-laba. Ya, artinya dia berpegang kepada perkara yang rapuh, Tuhan yang rapuh, yang mereka percayakan itu. Sedangkan Allah yang maha kuat, maha gagah, ya, yang menciptakan langit dan bumi, dia tak nak berlindung dengan Allah. Dia pergi berlindung dengan selain Allah Ta'ala. Itulah seumpama akidah sarang laba-laba. Ya. Tapi Allah ada misalkan, ya, orang yang berlindung kepada Allah ini, ya, diperumpamakan seperti kasajaratin thayyibatin, seperti pohon yang baik. Asluha sabitun, ya, dia punya pohon tadi menjulang ke langit tetap, ya, asluha ataupun akarnya sabitun tetap, ya, wa far'uha fis sama, dan cabangnya atau pucuknya menjulang ke langit. Nah, itu dalam surah Ibrahim dulu kita baca. Nah, inilah akidah yang kuat. Akidah yang kuat kita berpegang kepada Allah. Jadi diumpamakan oleh Allah seperti pohon yang kuat, yang mencengkam bumi akarnya, sedangkan dahannya menjulang ke langit. Jadi kalau ada taupan ke, ada ribut ke, pohon yang ada tunjang ke bumi ini susah tumbang. Tapi kalau pohon yang sekadar, ya, akar dia merayap ke atas tu, itu mudah tumbang. Perhatikan pohon-pohon yang punya akar tunjang macam mana. Dia tak rubuh, tak boleh rubuh. Kalau sekah-sekah biasalah, tapi rubuh tak. Pohon ru mudah rubuh sebab dia tak ada akar tunjang. Ya. Macam itulah yang diperumpamakan oleh Allah. Kalau orang yang berakidah atau berlindung dengan Allah, seumpama pohon yang kuat. Tapi kalau orang yang mencari perlindungan selain Allah, tak ubah seperti sarang laba-laba. Ya, Allah katakan, wa inna awhanal buyuta la baitul ankabut. Ya, itu boleh dihafal. Wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut. Dan bahawasanya selemah-lemah rumah sungguh rumah laba-laba. Ya. Itu rangkapan tu boleh dihafalkan, boleh diingatkan. Ya. Inilah kepercayaan orang-orang musyrikin ataupun kepercayaan orang-orang Islam yang tak yakin dengan Allah tapi yakin dengan benda-benda. Ya. Samalah dengan seperti sarang laba-laba yang rapuh. Kita sambung ayat yang ke-42. Innallaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min syai'in. Sesungguhnya Allah, ia mengetahui akan apa yang mereka seru daripada selainnya, daripada sesuatu. Ingat, Allah tak tahu. Allah tahu siapa yang menyeru selain daripada Allah Ta'ala. Kita ni kadang tak sembah berhala. Orang-orang kita, dia tak sembah berhala. Dia tahu bersembah berhala ni syirik. Tapi dia menyeru selain Allah Ta'ala. Contohnya dia berdoa, Ya Allah, Ya Rasulullah. Ya? Itu pun dah jadi syirik. Menyamakan kudrat Rasul sama dengan kudrat Allah. Kalau kita nak berdoa, Ya Allah saja, apa salahnya? Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ghafur. Ini tak. Ya Allah, Ya Rasulullah. Digandingkan Allah dengan Rasul. Jadi kita menyeru Allah dan menyeru Rasul salah. Apalagi kadang golongan-golongan tarekat dan sebagainya menyeru syekh-syekh mereka. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, tolonglah aku. Ya Syekh Saman, tolonglah aku. Ya, dia minta perlindungan kepada syekh-syekh mereka. Diseru. Padahal syekh dah mati. Diseru. Ini juga adalah menyeru selain Allah Ta'ala. Allah tahu. Benda ni, mereka telah melakukan sekutu terhadap Allah. Wa ma ya'qiluha. Mana tadi? Wa huwal azizul hakim. Dan dia maha gagah lagi maha bijaksana. Allah maha gagah. Allah maha bijaksana. Allah tahu siapa yang menyeru selain daripada Allah. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas. Dan itu amsal, beberapa perumpamaan
Nadribuha, kami contohkan akannya linnas kepada manusia. Tengok contoh-contoh tadi. Ya, akidah yang rapuh macam rumah laba-laba. Ya. Kan itu perumpamaan-perumpamaan dan banyak lagi perumpamaan. Ya. Allah contohkan kepada manusia. Wa ma ya'qiluha illal alimun, dan tidak ia mengetahui akannya melainkan orang-orang yang berilmu. Syukurlah. Ya, mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan alimun, orang-orang yang berilmu. Kalau kita tak belajar pun, ya mungkin kita terjerumus hanyut kepada kepercayaan-kepercayaan yang sedemikian. Kita percaya sangatlah kepada ya, wali-wali yang dah mati. Kita seru dia. Ya. Kalau pergi kubur dia, kita seru kubur dia. Ya, dengan nama dia. Ini kalau kita tak belajar macam ni, akidah kita itulah dia, akidahnya. Ya, jadi samalah dengan sarang laba-laba yang begitu lemah. Kita berpegang kepada benda yang lemah sebab dia makhluk, bukan Tuhan. Ya. Bagi kita sama lagi ayat 44. Khalaqallahu samawati wal arda bil haq. Telah menciptakan oleh Allah akan langit-langit dan bumi dengan benar. Adakah Allah jadikan langit ni bohong? Jadikan bumi ni bohong? Tak, benar, nyata. Ya. Ada di hadapan mata kepala kita. Inna fi zalika la ayatan lil mu'minin. Bahawasanya pada itu sungguh satu tanda bagi orang-orang yang beriman. Patutnya tengok langit, tengok bumi dah cukup. Dah jadi satu bukti atau tanda kita percaya adanya Tuhan yang Maha Pencipta. Ini tidak. Ya, mereka berikan faham yang menyesatkan. Apa katanya? Oh, ini semua langit bumi ini terjadi sendiri. Ya. Tak ada siapa jadikan. Semua terjadi sendiri. Kita mati tak ada dihidupkan balik. Kita mati terus jadi tanah. Habis. Jadi kepercayaan-kepercayaan etis ni menyesatkan. Ya. Jadi ya, ingat bahawa Al-Quran itu benar. Ikutlah Al-Quran. Ya. Utslu. Bacalah oleh engkau. Ma'uhiya ilaika. Apa yang telah diwahyukan ia kepada engkau minal kitab. Daripada kitab. Ya. Wahai Muhammad, bacalah apa yang telah diwahyukan kepada engkau daripada kitab. Iaitu Al-Quran ini. Ya. Wa aqimis solah. Dan dirikanlah oleh engkau akan solat. Ya. Kitab ialah kitab Quran. Ya. Dan dirikanlah solat. Inna solata, sesungguhnya solat itu tanha, ia mencegah anil fahsya, dari ya, kekejian wal mungkar dan kemungkaran. Ya. Jadi bila kita baca surah apa? Al-Ma'un, ya. Al-Ma'un, ya, di situ disebut apa? Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Ya, tidakkah kau perhatikan orang yang mendustakan agama? Kan di situ ada ujungnya, ya, fawailul lil musallin. Ya, maka kecelakaanlah bagi orang-orang yang solat. Allazi fawailul lil musallin, allazi, apa lagi ujungnya? Ya. Fawailul lil musallin. Allazina hum an salatihim sahun. Yaitu orang-orang yang ya, ia lalai dari solat mereka. Allazina hum, yaitu orang-orang yang mereka an salatihim, dari solat mereka sahun, orang-orang yang lalai. Ya. Jadi macam mana tafsiran kita, pahaman kita? Ada orang-orang bagi ceramah. Oh, ya, banyak orang-orang solat ni, dia semua celaka. Ya, solat saja tapi semua celaka. Dia masuk neraka wail, wailulli, wail itu mana neraka wail lah. Ya. Ada orang bagi ceramah, bagi tahu. Ya, semua yang solat-solat ni kebanyakan semua wail, masuk neraka wail. Sebab apa?
Ya, mereka solat lalai. Bila solat, ingat itu, ingat ini, ya, dalam solatnya. Ya, dia ingat itu, ingat ini. Jadi, ya, semua akan masuk neraka wail. Betul ke tafsiran macam ni? Ya, boleh ke ya diterima soalan macam ni? Saya rasa yang ya memberi ceramah ni pun sama juga ya dengan keadaan kita. Ya. Mesti solat, mesti ingat sana, ingat sini, mesti ingat. Sebab Nabi kata, ya, bila kita takbir sahaja, maka kita pun ingatlah itu dan ini. Tetapi kita suruh kawal. Mana kita dah melancung jauh dah, mana melincung jauh dah. Ya. Kita kawal balik. Ya. Jadi adakah salah solat kita? Tak sah solat kita? Solat kita sah. Ya. Dia memang datang. Kalau kita solat, ya, dia benda-benda tu akan datang kepada kita. Adakah ini termasuk sahun tadi? Orang-orang yang lalai tadi? Tak. Ya. Orang yang lalai ni, yang dimaksudkan di sini mengikut Ibnu Abbas. Ya, Ibnu Abbas ni ialah ulama. Ya, tafsir zaman Nabi. Itu zaman sahabat. Ya. Zaman Nabi. Ya, iaitu Ibnu Abbas. Yang dikatakan sahun lalai itu, ya, selalai dari solat itu, ialah orang-orang munafik. Ya. Kenapa orang-orang munafik? Orang-orang munafik tu dia solat. Tapi bila dia di luar solat, ya, dia menghentam Nabi. Dia mencemuh Nabi. Itu yang namanya dia lalai dari solat mereka. Baik, saya terangkan lagi ya. Sebab ayat ni penting. Kadang orang meletakkan tafsir ni yang mengarut. Ya, mengarut sangat dia meletakkan tafsirnya. Jadi kita semua solat tak sah seolah-olahnya. Solat kita tak sah. Ya, ada mengarut. Ya. Jadi yang betulnya, ya, dalam ayat tu diterangkan di sini. An solatihim. Kena dengar tu. An solatihim dalam surah Maun tu. An solatihim sahun. Dari solat mereka, orang-orang yang lalai. Ibnu Abbas dia kata an itu ya dari solat mereka itu untuk orang-orang munafik. Kalau kita digolongkan situ, dia tak tulis an, ainun, bukan. Ain tu mana dari. Dia akan tulis fi. Fi solatihim sahun. Itu bahasa kena faham tu, bahasa dia. Fi dalam. Fi solatihim sahun. Dalam solat mereka orang-orang yang lalai. Artinya, kalau ya ayat Quran itu menerangkan yang kita semua akan masuk neraka wail kerana solat kita ni lalai, dia akan tulis fi solatihim. Fi. Dah belajar harfiah kan? Fi itu maknanya dalam. Tapi dalam ayat tu bukan fi. Dalam ayat tu an solatihim. An, ainun. Tu beza tu. Orang tak faham tu. Ya, satu fi, satu an. Dalam ayat tu bukan fi ya. Dalam ayat tu an solatihim. Jadi untuk orang-orang munafik. Dalam ayat ini menerangkan begini. Inna solata wa aqimis solat dan dirikanlah oleh engkau akan solat. Inna solata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat ia mencegah daripada fahsya, ya, kekejian, wal munkar dan kemungkaran. Kalau dia solat, dia tidak boleh mencegah dirinya daripada ya fahsya, kekejian dan kemungkaran. Artinya itulah yang ditafsirkan orang-orang yang lalai. Baru dikatakan orang-orang yang lalai. Jadi artinya lalai ini bukan lalai dalam solat. Ya, lalai dalam solat kalau terlupa rakaat kita sujud sahwi. Ya, ada sujud sahwi. Jadi yang ditafsirkan ya lalai di situ ialah bila lepas solat, di luar solat dia buat perkara keji, buat perkara maksiat, dia buat kemungkaran. Macam zaman Nabi dulu orang-orang munafik macam tu. Dia solat kadang belakang Nabi, kadang saf pertama.
Tapi bila di luar solat, dia banyak buat keburukan. Mencemuh Nabi, merendahkan orang-orang Islam, ya, dan berbagai-bagai lagi kemungkaran. Jadi kalau seseorang itu solat, dia tidak boleh di luar solat, di solat juga. Kalau di luar solat, dia tak boleh mencegah fahsyat dan mungkar. Jawabnya dia tergolong orang-orang yang sahun. An solatihim sahun. Ya, orang-orang yang lalai. Jadi dia tergolong sebagai orang-orang yang lalai. Jadi solat itu, ya, kita solat kena ingat, lepas solat jaga diri, ya, jangan buat keji, jangan buat mungkar. Keji ni maksiat lah, senang kita. Dia maksiat, ya. Kemungkaran pada syarak, ya, iaitu melakukan perkara-perkara yang, ya, dilarang oleh syarak, ya, baik minum arak dan sebagainya ataupun, ya, menghina Rasul, menghina Quran, ya. Itu maknanya dah perkara-perkara mungkar. Kena faham, ya, ayat ni, ya, dan fahamkan ayat surah Al-Ma'un. Nanti kita terkeliru dengan orang-orang yang bagi ceramah yang saya sebut tadi. Keliru, ya. Kita ingat yang kita lalai dalam sembahyang itu, teringat itu, teringat ini, kita ingat itu salah. Itu tak salah. Memang kan Nabi sendiri pun katakan bila kita solat memang kita akan ingat. Tapi hanya kita kawal supaya kita ingat kita punya rukuk, kita punya sujud. Itu artinya kita ingat. Ya. Kita dapat kawal dan kita boleh ingat lagi rukuk, sujud, rakaat. Ya. Kalau sampai terlupa sangat, ada sujud sahwi. Ya. Nampak? Ya. Ini tak dibantai semua orang solat katanya masuk neraka kerana lalai. Ya, berfikir dalam solat, ya, masak nasi lah, pergi pasar lah, itulah ini, masuk neraka semua. Bukan itu, ya, tafsirannya. Tafsirannya ni, ya, solatnya tak boleh mencegah fahsyat dan mungkar. Ya. Baik, wala zikrullahi akbar, dan sungguh mengingati Allah itu lebih besar. Ya. Kadang kita ingat kepada dunia ni melampau-lampau. Tapi sebenarnya, mengingati Allah itu lebih besar. Ingat, ya, bila kita dalam masa ketika kita susah, dalam kesusahan, kesedihan, ataupun, ya, perkara-perkara yang sangat menyakitkan hati kita, mengganggu fikiran kita. Pada masa itu, ingat, kita pun solat kan? Bila solat, kita berdiri, apa kita sebut mula-mula? Allahu Akbar. Kan? Allah Maha Besar. Jadi bila kita memahami keagungan Allah Maha Besar, artinya hal-hal keduniaan ini rupanya kecil sahaja. Kita ni terganggu oleh perkara-perkara dunia yang kecil. Ya, sedangkan urusan dengan Allah adalah lebih besar. Banyak lagi kita nak tempuh dalam, ya, perjalanan hidup kita. Ya, hidup dipenuhi dengan ujian yang sedikit sangat. Sedangkan besok mati ada lagi ujian. Dikatakan apa? Ya, itu dikatakan adanya azab kubur, ya, ataupun nikmat kubur. Itu namanya fitnah sesudah mati. Ada ujian lagi. Ada ujian lagi yang lebih besar, iaitu perhitungan di mahsyar besok. Ya. Ini yang meremeh-temehkan ni kita ialah urusan dunia. Sedangkan yang kita nak lalui lagi besar lagi. Di hadapan Allah, mahkamah Allah, mahkamah agung Allah. Lebih besar kita nak hadapi. Ya. Dia belum itu lagi. Ya. Nanti nak melalui sirat, jalan. Ya, sama ada dia meniti ke surga atau meniti ke neraka. Jadi bila kita fikirkan Allahu Akbar, maka terasalah bahawa, ya, yang, ya, mengganggu ketidakketenangan hati kita ialah hal-hal dunia yang kecil sangat dibandingkan dengan akhirat. Itu dikatakan wali zikrullahi akbar. Dan sungguh mengingati Allah itu lebih besar. Sebab itu, kalau siapa susah hati dan sebagainya, buat solat, dia akan tenang kan? Cuba orang tak ada ilmu ni, dia tak pernah solat, dia susah hati, lagi teruk dia. Ya?
Jadi dia nak tenangkan dia kadang terpaksa minum arak lah, ya, makan barang-barang terlarang, dadah dan sebagainya. Ya, untuk apa? Untuk menenangkan hati. Kadang yang lebih teruk lagi daripada itu. Ya, mati lagi baiklah. Gantung diri, minum racun. Nampak? Ya, syaitan pun bagi lorong. Ya, lorong-lorong demikian. Jadi kalau kita susah hati, kita lakukan solat. Sebenarnya kita, ya, dah dapat menolak, ya, kesusahan itu. Kalau seandainya kesusahan itu 70%, bila kita solat, yang menyusahkan, mengganggu pikiran kita rupanya hanya sikit je. Mungkin hanya 20% atau 30%. Solat kita dah dapat mententeramkan jiwa kita. Sebab untungnya kita ada ilmu, kita boleh melakukan solat. Ya. Maka solat itu dapat memberi ketenteraman, ketenangan jiwa kita. Ya. Rugilah, ya, kepada mereka yang, ya, dia tidak melakukan solat, tidak tahu solat pun ada, ya, tak tahu solat dan tidak menunaikan solat. Masa dia senang okeylah, masa senang okey, masa dia ditimpa sesuatu yang paling menghiburkan jiwa dia, pada masa itu dia tak ada tempat pergantungan. Orang solat ni ada tempat pergantungan. Dia susah ke, dia senang, solat dia tak tinggal, memang dah diajar. Ya, tak ada masalah. Tapi kalau orang yang tidak ada tempat pergantungan, waktu dia susah nanti, ya, pada masa itu dia tak ada jalan lain. Melainkan nanti syaitan akan memberikan lorong yang membawa kepada, ya, kerosakan. Ya. Halo, kejap. Okey. Jadi, ya, itulah ceritanya. Ya. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Dan Allah, Ia mengetahui akan apa yang kamu kerjakan. Maknanya, ya, ingat, ya, segala kita punya kerja Allah tak tahu. Allah tahu. Ya. Susah ke, senang ke, sebenarnya Allah tahu. Jadi bila kalau kita ada, ya, perasaan demikian, ya, maka, ya, besarnya, ya, jiwa kita mengingati Allah. Ya. Itu ayat yang menerangkan kepada kita. Ya. Baik, ya, kita sambung dengan pelajaran apa pula? Sorof. Ya. Kejap. Pelajaran sorof. Kejap.